De Xavier Bettel huet e Mëttwoch en Thema an der Chamber ugeschwat, wat him besonnesch um Häerz läit, d'Bestietnis tëscht homosexuelle Koppelen. Hien ass der Meenung, datt e Gesetz gebraucht gëtt, dat der Realitéit vun der aktueller Gesellschaft entsprécht an datt d'Bierger sech an der Legislatioun kënnen erëmfannen. Hie betount, datt wann d'Leit sech wëlle pacsen, sollen si et maachen a wa si sech wëlle bestueden, sollt och dat méiglech sinn, onofhängeg dovunner, ob si hetero oder homosexuell sinn. D'Lëtzebuerger Regierung plangt eng Reform iwwer d'Gesetz vum Avortement an d'Deputéiert musse sech haut mat der aktueller Problematik vum prekären Thema ausenanersetzen. D'Reform géif sech dann och reegelrecht opdrängen, schliisslech misst och Lëtzebuerg der Realitéit vun enger Hausse beim Avortement Rechnung droen an eng nei Gesetzesregelung accordéieren. Gläichzäiteg soll dann awer och fir méi Rechtssécherheet gesuergt ginn, sou datt en Avortement stroffräi ass. No enger déidlecher Poursuite mat der Police hunn an der Géigend vu Metz Jugendlecher ugefaang ze randaléieren. Déi Jonk hu mëttwochs owes no engem Protestmarsch zu Woippy e puer Autoen ugefaang an Telefonskabinnen zerstéiert. D'Police huet de Grupp schliisslech mat Hondsstaffelen opgeléist. Kuerz virdrun hate sech ronn 200 Mënschen aus der Virstad versammelt, fir 3 jonke Männer ze gedenken, déi bei enger Poursuite an der Nuecht virdru verongléckt waren.